Jean-Francés, de qué t'au dit lo monde per rapòrt a l'espectacle? Es que tròban aquò misteriós? Es que tròban aquò fidèl a çò qu'es lo jòc de quilha? Qué t'au dit? Jo que m'an sustot parlat deu costat musicau, puisque que soi a l'origina, enfin, que hèi la composicion musicau, donc i a avut impressions per rapòrt a açò, per rapòrt a la qualitat de la votz, e en medish temps de poder partir de la canta tradicionau tà ua auta causa, qui, aqueth sentit qu'an avut lo monde. Après, per rapòrt a las quilhas, qu'an avut, pensi, la medisha impression com jo, qui, c'est-à-dire que l'espectacle qu'arrespècta vertadèrament e pregonament quau ei lo jòc de las quilhas, lo ritme deus quilhons, e los quilhons son pas un pretèxt a auta causa, mes que son l'espectacle autorn deus quaus es basteish tot çò d'aute, la canta e la dança. Encara un còp, es quicòm d'original, e es vertat que dins la tua carrièra, se pòt dire, as fat, fin finala, sonque de causas originalas. Es que nos pòdes, per exemple, rapelar un pauc çò qu'èra Suber Albèrt? Ui. Un petit extrèit, lavetz. Sèi pas, en forma de comptina qui esclata dens que se, per aquera carrerina passa la bicicletina, per la ròda de devant que'm copi lo nas vivant, que pisha sang, que boquira, la segonda ròda vira, lo nas que'm hè pèrder mau, que'm hè mau, que'm hè mau, ai, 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 ai! Pro original. E quin es l'univèrs, fin final, quina musica escotas per n'arribar a aquel resultat? Per aquesta sòrta, pas gran causa. Disem que, en generau, qu'escoti pro de musicas tradicionaus, mes pas musicas adaptadas, mes vertadèrament causas, gèstes artistics e musicaus ligats a ua foncion dens las societats, que van díser primitivas. I a çò qui m'interèssa per rapòrt a tornar trobar l'essença de las causas tà la mia desmarcha personau. Après qu'escoti causas de tot, per la mia formacion, qu'escoti musica classica, musica electroacustica, drin de tot, e tanben dab lo men tribalh d'estudiò, que soi amiat a encontrar d'autas personas, drin de tot, poish pas díser exactament açò, açò, açò. Lo trabalh d'estudiò, i a de disques que venon de sortir, i a un concèrt a anonciar, cresi tanben. A Dunas, lo 16 que crei, un concèrt, un bal exactament dab Verd e Blu, sinon que vieni de har, de sortir un disc e un libe de rondèus e de congòs, on i a, enter autes, la Manufacture Verbale, qu'i a tanben musicians, tà aver un panorama de las interpretacions possiblas en demorar fidèus a la dança deu rondèu e deu congò. E qu'es çò qu'i a com actualitats. Mais es ja pas mal, es ja pas mal, alors. Mais las Manufacturas las escotarem tot a l'ora. Çò que te prepausi es d'agachar la segonda part, ligat donc totjorn a Quate Choès, en aquel espectacle, e es un pauc, se se pòt dire, las sorgas, la noiritura d'aquel espectacle, es a dire la mena d'inspiracion, e vas véser, aquò comença coma una publicitat per una aiga plan coneguda que chiscla dins los volcans d'Auvèrnha, e aquí anam véser que dins las montanhas pirenencas, e ben, va sortir quicòm tanben, veiràs aquò. Vam. Es dins las montanhas de Biarn que giscla la sorga, sorga d'inspiracion, aquí, al còr dels Pirenèus. Peut-être un peu plus en relation avec l'espace, la lumière. Un peu comme dans la danse, quand on essaie d'être, voilà. Et sachant que faut pas que le boulon touche. Sus la planta, atend que vam baishar. Ouais. Il peut pas aller à son âge le matin. Sus la planta, tu vois. Tres, quatre. Oui, d'accord, mais... Sus la planta sabletèra, per nau vam rondalejar. Per nau, encara. Oui. Tres, quatre. Sus la planta sabletèra, per nau vam rondalejar. Sus la planta sabletèra, per... C'est vrai que c'est grave pour elle. Atend, atend. Nous, on est à la cave. Que vam har enlà, alavetz. Oui. L'idèia de las quilhas qu'ei lo coregraf Ives Bernet, qui un dia m'avè dit, tà un aute espectacle qui avèm hèit, tè, que seré plan. Ei! Psst! Que seré plan de tornar préner las quilhas, pr'amor pr'amor qu'ei un element, justament, on i a tot dejà ua teatralizacion, un... On peut essayer un petit pas de, ou une chaîne là qui avance, je sais pas. De branle, oui, je sais pas. Bon, l'idée au départ aussi, c'était pour moi une célébration du jeu de quilles. Donc, c'était pas un ego de chorégraphe ou l'ego d'un, voilà, à montrer comme ça, montrer une danse. Et c'était plutôt, ben, l'idée, c'était quand même la relation entre les deux. Enfin, et avec la musique, bien sûr. Eh oui, bon. Bon, e un, deux. Chut. Que i a tostemps ua mitat deu plantièr qui ei reservada a la quilha e ua auta mitat qui ei reservada aus dançaires. E aquiu qu'èra lo lòc de poder ocupar l'espaci pendent ua òra shens que la quilha e... On dirait un film de Marguerite Duras. N'ei pas tostemps aisit de tribalhar dab monde atau, que son monde qui hèn improvisacion, e donc i a çò qui èra interessant, e mèrda, ua auta adara, cagar. Sus la planta, sable e tèrra, perdut vam rondalhejar. Sus la planta, sable e tèrra, perdut vam rondalhejar. Dèisha portar per la cordèra, dèisha las pensadas alejar. Dèisha portar per la cordèra, dèisha las pensadas alejar. J'avais déjà travaillé sur le saut, mais là j'avais envie de travailler sur le branle, parce que je trouvais que dans le branle, on avait des éléments du jeu, par exemple, des choses comme ça, des choses quand les joueurs piquent la quille qu'on retrouve dans le branle quand le danseur est face à la... Puis il y avait aussi une langueur et une lenteur qu'on a dans le jeu de quilles. Planta, sable e tèrra, perdut vam rondalhejar. Sus la planta, sable e tèrra, perdut vam rondalhejar. Dèisha portar per la cordèra, dèisha las pensadas alejar. Sus la planta, sable e tèrra, et après, vous marquez, voilà. Sur place derrière le chanteur. Quelque chose qui bouge pas, à peine. Sus la planta, sable e tèrra, per nau vam rondalhejar. Pas cap de dobte, los artistas son estats inspirats, mas de qué ne pensan los especialistas? Que hè drin bizarre au depart e finalament lo resultat qu'ei bon, qu'èi trobat agreable. I a Cima Corbo qu'èri com un espectator e que trobèi agreable, vist de l'exterior. Alèra, sorga de vocacion? E jo qu'èi hèit aqueth plantièr tà sajar d'atirar quauque joen, tà sajar jogar las quilhas. E ben tè! Ò! Aquí, sus lo bèth cèu de Pau, al pè del castèl de Pau, e pas luènh de l'estatua de l'Enric IV, anam tornar trobar las Manufacturas Verbalas que venètz d'ausir aquí dins aquel reportatge e que se vau presentar, mas per m'o far un pauc de lor biais quand même. Las Manufacturas Verbalas que son ua enterpresa artesanala de construccions a la votz hèitas a la man d'un cap a l'aute. Aquera enterpresa qu'emplega au dia de uei sheis obrèrs cantaires especializats en totas tecnicas de manejar, classica, barròca, contemporanèa, tradicionala, improvisada. Las mestiors purmèras emplegadas dins los produits que son la votz e los mots. Arron ua pausa de repaus, on maduran a plaser drin aténher un soai precís de decompausicion, aqueras mestiors prumèras que son filtradas puish mudadas en un processus complicat qui mescla tecnicas d'amassar, d'esvaporar, de concentrar e de polir, tà arribar fin finala ad aqueth produit inconegut, aleatòri, passadís e ginhèc qui hè lo renom de l'enterpresa.